Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi. Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi. Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi. Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi. Tor hañsé mui dua goróm, tui funibi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Talimi Center online board or torfóttu aijja ar uggwá sobok loi házir óiyi. Ki ki biyaram mare, ki ki dawa hábaibo ar keéngorí hábaibo, inor babute hotá hoiyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah taalar ogona tarif ar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore durud foronor bade Rohingya Talimi Center online board or director Mastor Abdul Korim sábor beca beci cukuriya. Hon hotágan hoile íbaye fura koumore nizor zuban forai cúruttu lóti dhaktor foijjonto banai der. Yián ekkán añárar koumor bála nosib. Añára beggúne íballa dua goijjum. Aijja añárar báiboin ókkololla beci kucir hotá loi házir óiyi. Hon hotágan hoile añárar video re saile nizor aramiyotolla bout kessú hásil gorí fariba. Ar nize yó biyaramottú basi oinno zonoreyó basaibólla kucíc gorí fariba. Meérbani gorí e video re fottí Rohingyar hañsé foóñsa fán share goríba. Aiyó tóile diyan di fúni sai. 21 lombor sókba. Cloxacillin, fuaindóttu hañs thándi gá iín óile dine duibar 5 ml bóra feçot hábaibo. Paracetamol, fuaindóttu gá zor óile dine duibar 5 ml bóra feçot hábaibo. Bioxycin, gá zor thándi gá hañcile 5 ml dine duibar bóra feçot hábaibo. Paracetamol, fuaindóttu gá zor óile dine duibar 5 ml bóra feçot hábaibo. 22 lombor sókba. AC syrup, fuaindóttu gá zor óile 5 ml bóra feçot dine duibar hábaibo. Linsin, thándi gá zor hañcile gá beci óile fuaindóre dine duibar 5 ml hábaibo. Pibigesic, fuaindóttu gá zor óile 5 ml dine duibar bóra feçot hábaibo. Cotrimoxazole, fuaindóttun fecák beci óile hañs thándi iín homaibólla dine duibar 5 ml hábaibo. 23 lombor sókba. Sifatin, fuaindóttu hañs thándi gá ar fecák beci óile dine duibar 5 ml bóra feçot hábaibo. Cetirizine, gá zor thándi hañs, haça sira, gá ar fecák beci óile dine duibar 5 ml hábaibo. Colimex, alsar gá feçor añti fúaibólla dine duibar 5 ml hábaibo. Chloramphenicol, gá zor nohomile ar gá fúaibólla dine duibar 5 ml hábaibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor RTC board or duar aros. Yá Allah, añárar koumore sairó mikkáttu hefazot goró. Añárar moksúdore fura gorí do. Arkanor mazé zedún maa boin ar baf bái mori giyé, Ítararé cóhidor doroja nosíb goró. Yá Allah, añárár musólman zedún koborot giyé goi, éçe honó muckil tákile tuáñr rahámot loi asán gorí do, ar jonnotor fúlbariza banai do. Yá Allah, añárár maa baf, dada dadi, nana nani, ar bái boin, sasa sasi, mamu mami, ar hás gorí ustad ókkol zedún zinda asé, beggúnoré tuáñr rahámot loi guná maf gorí bála ham goríbolla toufik do. Amin. Yá Allah, RTC boardor mazé zedún ustad ókkole nizor koumolla mehénnot gorér, híinoré bála bodola di jonnotor zaibar zoriya banai do. Mumor zindegir mazé yó koumor hédmot goríbolla toufik do. Amin. Lekéya Mastor Abdul Korim, baf Abul Kasim, fara Ludain, Mongdu, buzí aiccí buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Alhamdulillah, añárar Rohingya Talimi Center online boardor ustad ekram ókkolore cúkuriya. Aijja sóbok óilde, Bismillahir Rahmanir Rahim, biyarammare saito zon. Amar bála fua fottí din beggúnor age iskulot zai, nizor zagat adobor sáñte boi táke. Mastor aibar age fuain ai furai zagói. Aijja mastore fúañti dhaktor uggúa ainné. Mastor, ó fuain, tuáñrare aijja dhaktor sáfe hodún zoruri hotá hoibálla aiccé. Tuáñra diyan di fúno. Dhaktor, aññí aijja tuáñrare biyaraimmar kédmot hodún asan torika zanai dibálla aiccí dé. Tuáñra yó biyaraimmare kédmot gorí faro fán. Dhaktor, ó fuain, tuáñra beggúne zani lo, biyaraimma manúicottú beci aram gorá fore. Hétolla biyaraimmar gúm beci kiyal goríba. Bicán sáf rakíba. Gúm gile uzor nodiba. Asté asté hotá hoiba. Beci zor uçíle hoor záfai nodiba. Fañkáre bec gorí, fañkáre tez gorí diba. Ar biza hoor loi matát, hátot ar théngot zor fatti diba. Zor homi zagói fán. Tar hána fanir kiyal rakíba. Norom hána diba. Mesal, sódana, dud bát, zu ar gula galar roc ar sup hábaiba. Hízaiya faní hábaiba. Lamani biyaram óile nun gulkus hábaiba. Nun gulkus kina fa, nize yó banai fare. Banaibar torika óilde, 1 cér hízaiya faní loiba. Híinot Sair cámic loi, sair cámic cini, sair cámic cini ar adá cámic nun di gáñçi félaiba. Ehón nun gulkús toiyar óigiyoi. Nun gulkús hábaile goi, hábaile gar faní nohome. Nun gulkúsore ORS bóli hoó, híinore honnó kessú loi miyái nohábaiyó. Biyaraimmar bicí kíyal raká fore. Tará loi gof maribá ar mon kúc óde hotá hoóiba. Híyanor zoriya biyaraimma zoldi gom ói zagói. Dhaktoror hotá fúni fuaindóttu bicí bicí hotá ól zana óiye. Mastor ar fuainde dhaktoror bicí bicí cúkuriya goilló. Sóbok óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi.